Мӕскуыйы сарӕзтой посты маркӕйы нысанӕвӕрды кадджын мадзал. Рауагътой йӕ Орджоникидзейы уӕлдӕр иумӕйаг ӕфсӕддон училищейы 100 азы юбилейы бонмӕ. Нысанӕвӕрды мадзалы фӕстӕ фыццаг маркӕ баныхасынц фыстӕгыл ӕмӕ йыл сӕвӕрынц мыхуыр. Зилдухмӕ рацыд аивадон хуызы нывӕфтыд маркӕ. Йӕ тираж 176 000 экземпляры. Йӕ уӕлӕ йын бакодтой, цы училищейы номыл уагъд у, уый бӕстыхайы ныв ӕмӕ йӕ тырыса. Бастдзинады федералон агентады разамонӕг Олег Духовницкий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы цау суыдзӕн ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм лӕвар училищейы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Уӕвгӕ, алыхуызон паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон цаутимӕ баст кӕнӕ та юбилейон бонтӕм ахӕсгӕ филателистикон продукци нӕ бӕстӕйы арӕх фӕзыны. Ацы хатт кадджын мадзалмӕ фӕдзырдтой Уӕрӕсейы президенты цур нӕ республикӕйы хӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Борис Реемӕ дӕр. Уый Цӕгат Ирыстоны хицауады номӕй арфӕ ракодта, бӕрӕгбонмӕ чи сӕмбӕлд, уыдонӕн, стӕй йӕ саразджытӕн. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуккаг училище йӕ азфысты ӕмгъуыдмӕ ӕхсӕнадӕн бацӕттӕ кодта мингай афицерты, ӕртӕсӕдӕ инӕларӕй фылдӕр. Советон Цӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ та баисты 81. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ йӕ юбилейыл училище сӕмбӕлд цалдӕр боны размӕ. Ныр ын йӕ ном ӕрхъуыды кодтой федералон ӕмвӕзадыл.